Views bahai bo nai sabai re naithok de. Bo ri surogra hin phaimani ba tailor se kwrwi bele. Twmano nai bo kwmwi. Wngkha tailor se dukan se khulokya na bele. Nokha o ta nuk ba. O nai bol thang tong bai nai de. 2 minutes later. Jotono sari kaham. Bahai tongbai nirok le. Ang le tak se bokhorok sugwi khanai pharai tongkho. Kaisa norokno kok share ma khaigranai. Bwrwi haiya bikhra kaijak wngma le video daisa si koi si like bo rwnai kwrwi, comment bo khainai kwrwi. Subscribe bo khainai kwrwi, subscribe se bai bo soikhan, soikhan video o se subscribe 40 kha se. Bwsai se buino request khaiwi se mana jao yang yang ro ang bo buino khaijak gwnang ba je ani je ang subscriber khaimani char manliya ba sorry borokno masa wngla ha ta kisa khai rwbai de hin. Hinkhe 23 ghonta, 23 hours rogo se dui jona rok se views, hinkhe bahai khe ang kuchuk kama sinai sagra, sabai gra de. Omo hai normal vlog khaila ha, hai khe belai no views se kaya do, tabok ang pen bara sasa rok, kanchwlwi ordek rok bohok nukjak khe khaila ha hinkhe bwswk views mankha mang. Belai kothin. Oro ha saka nok ha tola tongo. Ang swk bwsajwk rok bai khai video kaham kaham khai tongo. Kaham no hinkhe like rok baiya, views kaya kaham hinkhe. Haiya hinkhe 2 minute, 3 minute o se views 1000 rok kai binai, 500 rok sok binai, bo hai se. Hinkhe sabo bwswk video kothinma khe dai si khai si mehnat khai si. Tei dui jona rok se naina. 8 din o se 16 jona rok se views hinkhe ang bai khe video khaini bwkha phaini. WhatsApp rok, WhatsApp status rok, hinkhe tei Facebook status story rogo rok sidi, Facebook story rogo. Oro khe belai no views nainai bangmani sai side rok se kai. Hinkhe video no le tangwi naibaiya ba. Vlog rok no le tangwi naibaiya ba, twma wngjak bai ba. WhatsApp status tei Facebook story rogo naima hai khe no ani video no bo thangwi naibai di ta, video o thangwi. Hinkhe se ang bo saka kamanai bile. Haiya de ba. Tei ta sanai ba. Kaham tongbai di. Ang bo nirokni support se maya hinkhe ba video khai ta khaina ba. Haiphano je ang mansak regular khai thangnai je ang mamani ta. Hai bo, hai yai bo edit rok, edit rok to khai ringya no ang. Edit rok to hai si, hai lwngka pwngka si. Lekha rok rwngya ba, edit rok bo khai rwngya ta. Thumbnail de ho, twma rok bo botrok no bo thepa rwngya, hai direct rok se. Tei camera rok bo hamya, soba like, soba naisinai ba video, camera rok bo hamya buini hai khe, soba naisinai ba. Omo hai, mai mani nai di, camera hai ma. Ang hai bwrwi hamya rokno bo sa naisinai, bo kaijak rokno bo koi nai liya kha. Unmarried rok hinkhe ba naijak kha ma. Kaijak rok se bini support khaijak sini tei. Oro bo sisi tei bwrwi bo hamya. Bwrwi bo hamya. Tei bo bikhra, rang puisa kwrwi. Ani bagwi support khaijak liya ta. Camera bo tei oro bising se hamya kho. Bwile camera rok bai phano mwkhang rok mwlwi kuphur rok khe kabai o. Ani le camera bo haiya phone si. 5-6 hajar dam si hinkhe camera rok bai khe hasinai. Norokno kaham phunuk manliya hinsinai na bwla. Tei eyang eyang bo guri maya, phunuk maya ba. Belai dukho, ang khe belai no buino, o Hindi wala rokno sai se ang khe belai no subscribe khaibo, like khaibo, comment khaibo, borok khe belai no ani no rong se sinaiya na. Hai laijak thang ta ang ba. Da Songkol rokno bwswk ang subscribe, like, comment khai khai. Borok le ang channel no sai se nukya khna. Borokno je ani Facebook o friends tongnai rok thangdi ani video no naiwi paijadi, Hanok Jamatia ni vlog hi oro no thangwi naibaidi ta, haikhe ano support khaibaidi aswk jotono hor kaham.